Ci, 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 ci. Ci, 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 ci. Ci, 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 sede. Ci, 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 ci. Horas madihita saluhukna Bartang yang nahohom mahita
Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 83 ayat 1 sahatu ayat 2. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Ay di bagasan Kristus do di bata, gabe di padenggan do portibion tu dirina. Ay dang dijujur tu nasida dosa nasida. Jala di pajongjong do di tonga-tonga nami hata pardengganani. Ope, partonaan ni Kristus do hami. Ay na mga poy do de bata marhite-hite siyak kami. Sika ni Kristus do hami mangelek-elek. Say olo mahamu padengganon tu de bata. Ayod do di patupa de bata. Humopopita gabe dosa ibana. Naso tumadda dosa asa gabe hatigoran ni dibatahita di bagasan ibana. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus sasadaho dosi pangulu padomuhon jolma dohot di bata. Hubuji hami goarmi jala hudok hami mauliate tuho. Alani saluhut nabi nahemi patupahon hangoluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asi ni roham. Asa hupikiri hami totong na tinaumu dohot hamatem. Asa huar sakok kami dosa nami. Jala asa tubuh di hami hapor siaw na sitong. Jala asa marroha hahulong kami. Uhud mandok mauliate tuho. Asa olo hami mangihutuk ko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria.
naong tinobusmu marhite-hite mudar muna badiay. Ola niyon rodi sa leleng nileleng na. Amin. Dungi ditakup aka soldadu dohot induk nasida, rodi aka naposo ni Jahudi ma Jesus jala di ihoti. Jadi ditogiho maibana jumolo tu si Hanas, ima si matua ni si Kepas, si tua ni malim dina sataoni, ima si Kepas naung mandok tu halak Jahudi. Tingganan domate sada halak humopop bangso. Alai diihuton si Simon Petrus, doho si sean nasada nari ma Jesus. Nama si tada ado si sean nasadai doho si tua ni malimi. Jadi bongot ma ibana rap doho Jesus tu alaman ni malimi. Alai disukur si tua ni malimi ma Jesus taringo tu aka si sean na, doho taringo tu poda nai. Jadi dialusi Yesus ma ibana nin nama patardo hataki di hatoropan. Natotong doau mangajari nasailaon di bagasan parguruan nang di bagas corope. Parpunguan ni saluhut halak Jahudi. Dang adong manang aha huhatahon marsibuni. Buasa au disukun ho. Nasida naong umbege hataki ima sukun. Ay diboto nasida dona hu hatahoni. Dungi didok Jesus songoni dipastap sada opas na jongjong disima ibana. Hut maridok songoni pangalusim tu si tua ni malimi. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Ia nahurang nahudok, hajonjokon nahurang. Alai anggo nahonado boasa pas tapommu au.
Asa disuruh si Hanas maibana naong tinali itu si tua ni malim si Kaipas. Di sido marpungu aka si boto surat doho si tua na torop. Alai sai mangihu do si Petrus madao-dao sahat rodi alaman ni si tua ni malimi. Laos bongot maibana tu bagasan. Lau hudul tu sirap dot aka naposo marnida ujungna. Alai anggo aka si tua ni malim rodi sadok rapot godang. Mangalului panindangion gab-gab dopak Yesus. Natuk mabahen ibana marutang hosa. Alai dang pehehe torop aka sitidangi gab-gab. Danga dong jupaksa. Alai parpudi Roma 2 halak nin nama. Didok halakon tarbay naudo mangaluhai joro ni debata jala pajongjongan nai sumuang di bagasan tolu ari. Dungi hehe masih tua ni malimi madok tu ibana. Dang alusamu nahina tidakon nasida dopako. Alai say hohom do anggo Yesus. Dung dipakulingi si tua ni malim ibana. Hupatolom maho tu debata si parngului. Asa dipabuaho tu hami manang natutu ho Kristus anak ni debata. Dung didok Yesus matu ibana songon nidok mima tuaw. Alai hudok matu hamu olat nion ma idomu anak ni jolmai. Hodol di siamun ni hagogoon jalaro di atas obun ni langit. Gabe diribakon si tua ni malima pakaianna mandok. Na mangaleai debatado ibana. Pola luluan dope sitidangi. Nunga dibegehamu pangaleanai. Behado di rohamu. Dungini na nasida ma mangalusi. Marutang hosa ma ibana. Jadi ditijuri nasida ma bohina. Nadeba menopuk. Nadeba mangalisingi uhut mandok. Surirangi hami Kristus. Isedo mamunuho. Alai na hudul do anggo si Petrus di alamani. Jadi dapotos sada perempuan maibana mandok. Doho dongan di Yesus nasian Galileai. Alai di porso si Petrus do di dogma. Dang adong huboto jala dang huatusi nari dokmi. Dungi satokin nari di ida sahalak na asing maibana jala ninnama. Sada sian nasidai doho.
Alai didok si Petrus ma. Dang natutui amang. Dung salpu hira-hira sajum. Diodolhon sahala na asing muse mandok. Tongodong. Do hala kondongan na jolo. Jala hala Galilea doi. Alai didok si Petrus ma. Dang huboto na didok mi amang. Mandoki dope ibana mamitor martahuak mamanok. Jadi humusor matuhani dibereng masih Petrus. Gabe diingo si Petrus mahata ni Tuhani. Ima na didok na itu ibana. Andorang somartahuak manuki anon. Nunga toluhali au suada hononmu. Jadi ruar maibana tumatangis gogo-gogo. Jadi dung diida si Judas parjehei nanaing hona uhum nama Yesus disolsoli marohana. Di paulak mana 30 rupiah tu aka si tua ni malim. Doho tu si tua ni bangsoi. Nin nama. Salah doau. Hujeje hondope nasomar pipot. Alai didok nasidama. Dang rodi hami i. Hodo nasari disi. Jadi ditipal homa peraki tu bagas coroi laos sumurut siani laho manikot. Ala dibuat situani malimi mahe pengi nin nama dang jadi padomuan ni tu artani joro ai tu horni mudar doi. Jadi mardosi roha manasida manuhor sotsa tu ladang ni pade hudon. Bahen parbadaan ni halak dagang. Alani i ubahen margoari ladang mudar rodi sadarion. Asa di togion nasida ma Jesus sian jolo ni si kaya pastu kantor. Alai sogot mai manogoti. Dang nabongot anggo nasida tu kantor asa unang tarsubang nasida lao mangaton paskai. Gaberuar ma silatus mandapoton nasida di dokma. Pangaluat dia do di boan hamu dopak halakon. Dungi nina nasida mamangalusi. Out unang si bain na jahat halakon. Dang tagamon pasahaton nami ibana tuho. Gabi nina silatus mamandok nasida. Boak kamu maibana. Uhum hamu maibana marguru tu adab muna. Alai ninna akka jahudi ma mandok ibana.
dang jadi pusom nami manang ise. Jadi di aluhon nasida maibana ninnama. Na dapat hami doon pabalik-balikon bangso nami. Jala manggoray mangalehon guguan tu kaesari. Di padok Raja Kristus do ibana. Jadi di bongoti silatus muse kantorna. Di jauh ma Yesus. Di dok matu ibana. Atehe hodo raja ni Yahudi. Roma alus Yesus. Nasian rohamdo nani dok mi. Manang nani dok ni halak doi tu ho taringot tu au. Gabe di dok silatus ma. Ai halak Yahudi do au. Bangso mi dohot aka si tuani malimido pasahat toko tu au. Ahado nabi nahemmu. Jadi di alusi Yesus ma. Dang sian portibion harajaoku. Out sian portibion harajaoku. Dang tarbahen so mangalo aka naposoku. Asa unang sahat au tutangan ni halak Yahudi. Alai dang songoni harajaoki. Dung nina silatus mamandok ibana. Asa raja doho. Jadi nina Yesus mamangalusi. Songon nanidok mima tutu. Raja doau. Ubay na tubu au jala ubay na ro au tu portibion. Asa huha tidakon hasitongani. Jadi nina silatus ma. Ahamai hasitongani. Jadi dong didok songoni. Ruar ma ibana muse manopot aka Yahudi. Mandok tunasida. Dang jupang au manang aha salana. Alelam digogon nasida mamandok. Diguturi ibana do bangsoi. Ay mangajari do ibana di sandok tano Judea. Mamukasian Galilea sahat ro tuson. Alay umbege silatus. Manukun ma ibana. Manang hala Galilea ibana. Jaladung diboto nasian gom-goman ni si Herodes ibana. Disuruh ma ibana tu jolo ni si Herodes. Ay tongon ibana di huta Jerusalem ujui. Mardinda Yesus si Herodes si lasi tutu marohana. Ay nunga na niya leleng na say naing idaon na ibana. Alanaong dibege baritana. Jala di arop rohana idaon na tada sian ibana si patupaon na. Jadi godang-godang ma disukut tontu ibana.
Alay dang dialu si Jesus ibana. Di sido akasituan ni malim ro di si boto surat. Jala gogo-gogodo ibana di aluhon. Ia si Herodes rabdoho donganna. Direhei jala dileai do ibana. Disolukum mapayen na arga itu ibana. La songonima disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari ima maraleale si Herodes do silatus. Aina marsiosoma do nasida anggo na sailaon. Alay peyamdo di palua panguhumi di pesai. Sadahalak natarhurung. Marguru tuna tinodo ninatorop. Alay adong ma tarhurung. Ujui sada parjahat. Parjahat na sumalin. Na margoar si Barrabas. Jadi dinapungui nasida di doksilatus mah tunasida. Isedo dipangido rohamu paluoku. Si Barrabas ma Jesus, manang Jesus, natargoar Kristus. Ay diboto do, late ni roha nasida do ubahen, na dipasahat nasida ibana. Alay, sa disosoy akka situa ni malim, rabdo situa ni bangsoy na torop, asa dipangido na sida malua si Barrabas. Alay pusao do anggo Jesus. Jadi nina pangumi mamandok na sida. Ise siya na duai dipangido hamu paluokku. Jadi didok na sida ma si Barrabas. Dungi didok silatus matunasida. Katong aha mabayanok kutu Jesus. Natargoar Kristus. Gabe saluhut nasida mandok. Parsilakom ma. Alay nina pangumima. Ay aha manajahat dibahen. Jalalam gogoma di paujauhon. Parsilakom ma.
Dungi togion silatus ma Jesus, didok koma lisingan, jadi didandani aka soldadu ma sungsang duri bahen tupal. Dia peo mai tu uluna, baju dap-dap ma dia liton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu jolo na mandok, tabi diho ale Raja Yahudi, Laos, di pastapi ma ibana. Dungi ruar mamuse silatus, didok ma tu aka Yahudi, ida hamuma, hutogio do ibana tu jolo muna asa di boto hamu, naso adong jupangau salana. Laos luar ma Yesus majujung sungsang duri jalamar baju dap-dap. Jadi dok silatus matu nasida, ida hamuma jolmai, asa dung di ida aka situa ni malim dot aka naposoi, di jauh nasida ma, parsilakon ma ibana. Dungi di dok silatus ma tunasida, bawa kamu ma ibana, parsilako kamu ma, aidang jupa kau salana, gabe dialusi aka Yahudi ma ibana, ninda ma, marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana, ai di bahen do dirina anak ni debata. Ubegei silatus lam gadda ma biarna. Dungi diulai muse mamanuku Yesus. Didok ma tu Yesus. Sia dia doho. Jadi dialui si Yesus ma. Dang adong huasom mangagoahu out unang dilehoni tuho. Jadi olat ni ima alus silatus dalan paluahon ibana. Alai manjujui ma aka Yahudi ninna do molo di paluahoon dang ale-ale ni kaisariho. Aina mangalo kaisar ido ganub nama bahen dirina raja. Asadung dibege silatus hatai, ditogihon ma Yesus haruar, lau sudul ibana dihabangsa paruhumani na diinganan na margoar patar batu. Alai anggo dihalak heber gabbata. Ima namasa di ari parhubasan pasca, mariak hos ni ari. Dungiri dok matu aka Yahudi, idahamuma raja muna, alai digogo nasida ma manjauhon. Padao mai, parsilakon ma ibana. Dungiri dok silatus matu nasida, parsilakonokku ma raja muna. Jadi dialusi aka situa ni malimima. Dangan dong raja nami dukon ni kaisari. Nasi
pasadung di ida silatus na somarguna hatana lam ganda tahe gaorna dibuat maaek mamuri tanganna di jolon ni natoropi huhut mandok lias doa usian mudar nion hamudo nasari disi dungini nasude natoropima marsapata tuhami dohot tu ianakon nami mamudar nai dungi saut ma dipalua si Barrabas alai anggo Yesus dilisingi dungi dipasahat ma asa diparsilakon tapi gema ede kor gita kasih.
Tabegema por lansia. Namangihut. Tabegema por Sian Gloria.
tabegema kor ama.
Tabigema buah-buah. Buah-buah, tabegema buah-buah di tonga-tonga ni Huriata Sadarion, ima di hari Selasa 15 April 2025. Parjolo ia goarni parpunguata Sadarion, ima pasion paduahon. Jadwal pesta parningotan ari hama mateni Tuhatta Yesus, marulaun nahohom dohita, ima di Paskah Parjolo dohot Paskah paduahon ima tabe imba songon jadwal na adong iba cahon hami di joloon. Pesta parningotan ni hama mateni Tuhan Yesus na parjolo ibadah. Patupot tadau ibadah Jumat Agung di Uduti Muse Marulaun Nabadia ima di hari Jumat tanggal 10 April 2025. Waktu sekolah minggu pukul 6.00 WIB, pukul 6.00 WIB Marbahasa Indonesia, pukul 10.00 WIB Bahasa Batak, pukul 10.00 WIB Bahasa Indonesia. Paduahon marulaun nahohom. Di hari Jumat 10 April 2025 pukul 14.00 WIB manang pukul 2 siang. Patoluhon pesta Paskah Parjolo. Di hari Minggu 20 April 2025 ima Minggu Bahasa Indonesia, pukul 7 WIB Bahasa Indonesia, pukul 10 WIB Bahasa Batak, pukul 10 WIB Bahasa Indonesia. Jala adongdo pukul 4 pagi ibadah Paskah subuh buha-buha ijuk ima anak sekolah minggu. Patoluhon Paskah paduahon. Hari Senin 21 April 2025 pukul 10 siang 00 WIB Bahasa Batak. Jala sosok-sosok tuhita tu anak kota sekolah minggu ima buha-buha ijuk pukul 4 pagi ibadah Paskah subuh sian anak sekolah minggu Bahasa Indonesia. Turuas nasoro maka tidak kon hapor siaon dohot nasohona RPP dang boi parsidohot di ulaon nabadiai. Songoni majolo buah-buah dihita mauliate. Tabege makor eklesia.
Tabegema cor marturia.
Tabegi makor cantate domina. Tabegi makor ina Kamis.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom dihita saluhutna. Selamat malam. Terpuk jamita dihita di pasion napaduahon tersurat di Evangelium Lukas bindusia ayat 40 sahatu ayat 45. Songonon ma didok tarhalomong do nasida saluhutna di bahen hasalaon ni debata. Jadi dina longgang nasida minda sude pambahen nanai nina iba nama mandok sisianna tangi hokamu mahatakon magira mapasahaton anak ni jolma itu tangan ni halak alai dang diatusi nasida pandok nai buni doi sian roha nasida so diarti jala tanggak do roha nasida manukun ibana siala hatai ujaha homa di dalam bahasa Indonesia. Maka takjublah semua orang itu karena kebesaran Allah. Ketika semua orang itu masih heran karena segala yang diperbuatnya itu, Yesus berkata kepada murid-muridnya, dengarlah dan camkanlah segala perkataanku ini. Anak manusia akan diserahkan ke dalam tangan manusia. Mereka tidak mengerti perkataan itu, sebab artinya tersembunyi bagi mereka, sehingga mereka tidak dapat memahaminya dan mereka tidak berani menanyakan arti perkataan itu kepadanya. Hamun akadongan sa porsion di bagasan Kristus Yesus, di bagasan turpukta, oma boa-boa manang pemberitahuan kedua tentang penderitaan Yesus. Untuk kedua kalinya Yesus mandok di turpukon taringotu parukilonna. Yesus menerangkan bagaimana penderitaan yang akan dialaminya. Jala molo tabereng dison oma salah satu boa-boa jala peringatan asa unang adong salah sangka sian akasisian nai ala terlalu bangga do sisian nai mambegi akahatan dina torop ala saya dipuji do Tuhani patupahon nasa halongangan. Boy pamalum namar sahid, boy paheheo namate, boy merubah air menjadi anggur, godang do aka halongangan nabi naini Yesus. Alai dipaingot do marhite-hite turpukon, dangi na ikon di ngoto dangi, bukan tentang kebesaranku, bukan tentang kehebatanku, tapi aku mengatakan kepadamu bahwa anak ni jolma, isi dua anak ni jolmaon, ibana, naing di pasahat tu jolma, alai dang dia tu sisian nai. Yesus dalam film The Passion of the Christ, itu tiba-tiba film itu hilang dari peredaran. Baik CD-nya, baik apapun hilang dari peredaran. Jim Caviezel ini adalah aktor terkenal Hollywood yang memerankan tentang Tuhan Yesus. Kebiasaan saat itu memberikan dia kesakitan itu acting. Padahal dia benar-benar terkejut karena salibnya begitu sangat berat. Kalau orang biasa tidak akan mungkin bisa memikulnya. Apa yang terjadi?
tulang punggungnya patah. Dia coba berjalan, tapi tidak bisa lurus. Akhirnya dibawa ke rumah sakit, ditolong, dioperasi. Kemudian setelah pulih, ditawarkan lagi oleh sutradara. Masih mau melanjutkan film ini? Dia masih ragu. Tapi dia terus mengatakan lanjut. Akhirnya salib diganti. Kalau kita menonton, itu awal dari dia diberikan salib yang pertama itu besar, dan saat di dalam perjalanannya berubah, salibnya menjadi kecil. Sudah agak kecil dan mungkin kayunya juga tidak berat lagi. Dan inilah yang mau kita lihat supaya seolah-olah itu salib tidak ada perubahan. Bagian syuting yang selanjutnya yang sangat mengerikan adalah saat dia mau dicambuk. Dia mau dicambuk itu bagian belakangnya dilapisi dengan papan 3 cm. Ternyata yang mencabuk itu mencabuk bukan hanya di belakang tapi ikut di depan. Terluka lagi badannya. Banyak kali tersiksa. Sampai puncak yang paling tersiksa saat dia harus menjalankan penyalipan di atas. Saat itu ini syutingnya di Italia, lagi musim dingin. Jadi dia berada di atas tanpa baju, dia benar-benar mengalami yang ya kalau dikatakan hipotermia ya amang dokter siahaan. Itu penyakit yang kedinginan yang bisa mematikan dia. Seluruh tubuhnya lumpuh dan tidak bisa bergerak. Dia tidak bisa apa-apa, dia terpaksa diturunkan. Tidak lagi dilanjut syuting saat itu. Saat dia sadar, dia langsung terkejut, sudah dikelilingi oleh orang-orang. Dia katakan, saya hampir gila karena kedinginan. Kemudian dia pergi berdoa. Hanya untuk berdoa berseru, Tuhan, apakah saya harus melanjutkan film ini? Sudah sering saya merasakan interaksi yang tidak baik dalam film ini, saya tersiksa. Badan saya, pikiran saya, semua tubuh saya. Dia berdoa, kemudian entah dari mana dia punya kekuatan. Sutradara menanyakan, lanjut, kita lanjut. Peristiwa yang terakhir yang dihadapi adalah merupakan mujizat. Dalam pembuatan film itu, saat dia berada di kayu salib, tempat syuting, mendukung tiba-tiba gelap. Seperti yang terjadi di dalam Alkitab, seolah-olah iklim pun mendukung dengan film tersebut. Pengambilan gambar di stop karena gelap. Dan ini memang sangat ideal kalau buat ulau nahohom. Ini si Krifel ini merasa ketakutan berada di atas karena bukan hanya gelap, petir halilintar pun keluar. Apa yang terjadi, Amang Inang? Ternyata petir itu menyambar dia. Dia pingsan, tidak tahu apa yang terjadi. Rambutnya sudah kribo, sudah naik ke atas karena kena petir. Badannya sudah gosong. Dan setelah dia sadar, dia lihat orang semua, apa yang dia katakan? Apa yang terjadi kepada saya? Anda selamat dari petir.
Dari sini dia melihat tubuhnya sudah hangus, rambutnya sudah berasap, ya sudah rambutnya sudah berubah jadi model Don King itu ya. Tahu pernah Don King ya, rambutnya keribu. Ini dirasakan sebagai suatu mujizat. Kalau hal ini direnungkan, dia bertanya, memang kalau kita memberikan hati untuk Tuhan, kita akan mengerti semua. Apa yang diinginkan film ini? Mengapa kesulitan terjadi kepadanya? Petir itu dia bilang, saya melihat bayangan hitam. Jadi seolah-olah dia melihat iblis. Yang menjadi mujizat, orang yang mencambuk, artis yang mencambuk itu beragama Muslim. Tapi selesai film ini diputar, pindah menjadi Kristen. Bahkan dia menangis, dia mengatakan sungguh penderitaan Yesus. Jadi kalau orang-orang bertanya kepada si artis, aktor ini bagaimana dia mengatakan luar biasa. Yesus luar biasa. Kemanapun saya pergi, saya pasti berdoa untuk Tuhan. Karena Tuhan menyelamatkan nyawa saya. Amang Inang, hubungannya dengan Turpukta, apakah kita harus seperti si Krivel ini, baru kita sadar, songon dia do acit na dia Tuhan Yesus? Apakah dia harus stop membawa salib itu? Walaupun bekas operasi belum pulih, tapi dia sudah lakukan itu. Ini adalah mau mengatakan seringnya kita tidak mengerti apa yang kita perbuat dalam hidup kita. Kalau Alkitab mengatakan berbahagialah orang yang menderita karena Kristus. Kita sering penderitaan sendiri kita anggap demi Kristus, padahal udah berbeda. Di Jumat Agung pesipata salah dohita. Saya dong piga-piga jemaat, aledak do pehu bereng di pasar Minggu. Ay nama naringoti hari hama mati ni Yesus dohita. Hape tangis-tangis do ibana. Berarti dia pikirannya mengingat orang yang meninggalkan dia. Padahal tidak, saat itu kita benar-benar merayakan, mengingat bagaimana penderitaan Yesus memenangkan kita. Sering kita tidak mengerti seperti sisianna di bagasan Turpukon, dang dia tu si hatani Yesus, anak ni jolmai naing manakup au. Anak jolma ditakup jolma, kalimat nanakin. Enggak ngerti. Dikiranya Tuhan mau menghadapi penderitaan, padahal sudah di ujung tanduk. Sarupa tikina martangi yang didolok sinaika songonido. Hola turun ibana dibereng sisianna nunga tarpodom. Bagaimana kita mengerti? Jadi jangan anggap kita sudah puluhan tahun menjadi orang Kristen, nunga paham, nunga tatusi, nunga tatanda isi Yesus, HP dang tikos. Tak evaluasi sendiri Madirita. Sudah sejauh mana kita mengenal Tuhan dengan baik? Sudah sejauh mana kita bisa merasakan penderitaan Yesus adalah untuk kita? Jangan katakan kita tidak mengerti. Ini Turpukon, kok udah begitu sama-sama dengan Yesus, masih belum mengerti apa maksudnya Yesus berkata? Bahkan sisiana sendiri nama gak disibana. Bahkan sisiana sendiri nama hianati bana. Ingarap, apalagi mahita nasohiarap dot ibana. Jadi Turpukon paingoto dihita di minggu pasionon. Memang perlu ya film-film itu kita tonton. Jadi kalaupun ada film The Passion of the Christ itu adalah salah satu bukti nyata bahwa pemainnya juga ikut menderita.
Apa yang keluar dari mulutnya setelah orang tanya, apa yang kau rasakan dalam menjalani ikut film ini? Apa yang dia bilang? Aku tidak tahu lagi bagaimana Yesus sendiri menghadapi ini. Ini karena film pasti dibantu orang, dia bilang. Bagaimana Yesus sendirian, tidak ada siapapun yang menolong dia. Menderita membawa salib, dipakaikan mahkota duri, dicambuk, diludahi. Saya bisa merasakan itu. Maka saya akan terus berdoa dan berdoa dan berdoa. Apa yang terjadi, Amang Inang? Ternyata kuasa Tuhan. Justru setelah selesai film ini disyutingkan, diputar, tawaran untuk dia banyak. Padahal awalnya dibilang kalau dia syuting untuk jadi Tuhan Yesus, maka stop semua. Tidak lagi ada tawaran, ternyata tidak. Tuhan dona mengatur dirita. Tuhan tahu apa yang kita perlukan. Jadi jangan bayangkan kehebatan Tuhan melakukan mujizat ini dan ini, tapi dengarkan bahwa Tuhan menginginkan kita mengenal dirinya dengan baik. Supaya kita jangan mengatakan dakutadda, dakwatusi, aha nanedokmi. Padahal setiap minggu, baik di gereja, baik di PHD, kita selalu mendengarkan firman Tuhan. Ada enggak yang lokot? Ada enggak yang lengket di hati kita? Alani di pasion apa dua kon? Mari kita buka tangan. Kita mohon kepada Tuhan, berdoa, diturunkan Roh Kudus berkuasa atas kita, supaya kita bisa mengenal Tuhan. Supaya peristiwa kematian ini bukan hanya perayaan-perayaan ritual biasa setiap tahunnya. Tetapi bagaimana kita merasakan bahwa yang disalibkan ini membawa sukacita bagi kita. Seperti khotbah saya hari Minggu yang lalu, bagaimana mengubah mindset hari Jumat bukan hari gelap. Hari Jumat itu adalah hari kekhususan kita dimenangkan dari dosa. Jadi jangan lagi berlarut-larut di dalam keberdukaan. Kita sambut yang mati ini sebagai seorang pembela kita yang membawa kita dalam keselamatan. Hidup kita bukan untuk hari ini. Hidup kita masih panjang untuk ke depan. Jangan pikirkan yang di belakang, pikirkan yang mau ke depan. Karena di depan Tuhan sudah membuka tangannya. Roh mahamu hamu akan naloja jala nasora tu pasonak pehamu. Ngai buka tangannya, alai saya tak tutup rohata. Saya tak tutup si malolokta. Gari ada dalan nasiani ngalari arah kita mardalan. Omma. Jadi mari kita kenal Tuhan dengan baik. Tak kenal maka tak sayang. Tatada maibana songon dia do pasu-pasunya satu hita, songon dia do pangaramotiona, songon dia do hita majalo, aha dona taha perluhon. Ada enggak di sini kita yang merasakan doa kita pernah didengarkan Tuhan? Semua pasti mengatakan pernah. Itu pergumulan. Tapi kalau ada doa kita yang belum didengarkan Tuhan, itu adalah kita tetap harus berdoa, berdoa dan berdoa. Karena seperti lagunya Eklesia tadi, siapakah aku ini? Jadi biji matamu. Pertanyaannya, dengan apakah ku balas Tuhan? Jawabnya, selain puji dan lakukan itu. Hanya memuji dan menyembah Tuhan, tidak ada Allah lain. Kok hari gini masih ada Allah lain? Ini perlu dipertanyakan. Dah nggak dong behita namar datu teh. Datu tahe dang tutu. Molo dang tutu unak si donganan, si tutu mana tadongani. Jadi hanya satu Tuhan yang kita sembah, hanya satu Tuhan yang kita puji, hanya Yesus Kristus. Semua hari ini memuji nama Tuhan dengan begitu indahnya, luar biasa. Tadi kami sama Amang Pendeta Resot, enak ternyata duduk mendengarkan lagu puji-pujian secara live, ya Amang ya, live. Kami mendengar pujian secara live.
Sangkin enaknya sampai turun ikut nyanyi juga Mang Pendeta Resat kita. Itu karena apa? Karena bangga. Pujian itu hanya untuk Tuhan, bukan untuk pribadi kita. Bukan untuk diri kita, jangan pernah cari pujian. Hanya Tuhanlah yang kita muliakan melalui puji-pujian kita. Jadilah anak-anak Tuhan yang semakin mengenal Tuhan. Jangan katakan dalam mulutmu kalau Tuhan berkata, aku tidak mengerti, tetapi ajari aku Tuhan agar aku mengerti. Turunkan Roh Kudus-Mu Tuhan agar aku bisa dibukakan pikiranku mengenal apapun kehendak Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat tema di pasat rohanami tuho Tuhan. Di paingot hodo kami. Sabui huilalahami. Songon dia do panaonomu sahat tuhau pinor silang. Sipata holan cerita nama huboto kami. Alai ditikion Tuhan. Unak hola cerita hubegi kami. Alai bui wilalah kami. Songon dia do hamonangan na binuami di hau pinor silang. Asa bui hami saluhut na tarpasu-pasu. Asa bui hami saluhut na lamananda hota kas di bagasan ngolo nami. Lehon ton di mimian tu bagasan rohanami. Asa bui hami mangatusi saluhut na. Tuhan, martangia kami tuho tu akaruas na sobuero molo alani parsahiton. Pasu-pasu ma ubat tangan dokter na dipakai nasida. Songoni Tuhan, di ruasmu inang linda boru gurning nanaing mandalaton operasi marsugut, asara motammu tangan dokter, ruang operasi asa boy mardalan dok denggan, nak kami di son, molutung na di bagasan akan asa sahit, tanggal kon matuhan di ingananon, asa mula kami tu bagas nami, tambah manang sehat nami. Tarlemo binang di aka na tua-tua nami naro tu bagasan kebaktian pasion na padua konon. Pasu-pasu ma lehon hai pason gajang ni umur. Na kami saluhu na napungudison. Padahal masya kami parmaraan. Lehon hai pason kesuksesan di dalam pekerjaan. Pasu-pasu akaya na konami parsikolahan na. Baik na sikola di jolo nami. Na daw di luar kota songoninang di luar negeri. Tangamu matuhan. Nama masu-masu nasida songoninang akaya na konami na karejo. Baik karejo na di jolo nami. Karejo di luar kota. Karejo di luar negeri. Kau matuhan toktong mamasu-masu nasida. Songoko mamasu-masu hami di ngananon. Pasu-pasu hami Tuhan di pangaradion diri nami. Dinanai masuk kami. Manaringoti hari hama matemi di hari Jumat Agung nanang roon. Asabui hami Tuhan. Lam mangatusi. Taringo tuka hadiranmu di bagasan ngolu nami. Sesa jumolodosa nang pangaleson nami. Di sisa nitiki nami apala di bornginon. Upasat kami ngolu nami nang tondi nami tuho. Homa nama masu-masu kami. Di bagasan unduk dot serep ni roha. Jalo matang yang nami. Asima roham. Amin. Tapuji ma tuhata. Laus tapapungu ma peliata 2 kantong.
Jong mahita ta endehon ayat tolu. Tatang yakoma peleata martang yang maita. Ale di bata amanami na di banwa ginjang. Udo hororoni salut sileo leo na dengan dot na saulibasa na maliutus. Upasata mi masyana ni lehomi tuhami pelenami tuho. Saya jalo mai gabe uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asau parsya kami peleanon. Patimbulhon harajaon muri tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dami gudang ni silem lehomi tu kami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mandok mahita di tangiang. Ale aman nami. Ale aman nami na di banua ginjang. Lehon matu kami sadarion hangulua siap pare. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tu kami. Unak kami togi untuk pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Untuk napuna harajau. Dot. Asini rohani. Tuata di bata. Dohot holong ni rohani Yesus Kristus. Dohot parsauran di ton di parbadiama. Naman dongani hamu saluhutna. Amin.